Dagiti na ipakasaritaan apasamak ken impluensya iti Amiana Filipinas. Ti Amiana na Pilipinas, partikular ti Rehiyon Ilocos ket addaan iti nabaknang ken komplikado a pakasaritaan asinukog dagiti na duma-duma nga impluensya ti kultura ken politika. Dagiti kang runaan a pakasaritaan apasamak, panawen ti kolonyal ti Espanyol. May kamay sakit inam hingga na may kamay sakit siyam a siglo. Ti kolonosasyon dagiti Espanyol tinangyeg iti Katolisismo ken kultura dagiti Espanyol iti rehiyon. Dagiti Ilocano apag-ammo kapu iti kinaudnar ken kinagagitda. Sinarangitda ti ikuturay Espanya ngam iti agangay na nagda ti sidong ti kolonyal apag tetenggel. Nagbalin ti rehiyon akang runaan amang pataod iti tabako ken dadduma pay a produkto ti agrikultura. Panawen ti kolonyal nga Amerikano, naladaw ang maika maysa nga siyam, nasapa ang maika 20 a siglo. Nagunod ti Estados Unidos ti Pilipinas manipod Espanya, kalpasan ti gubat ti Espanya ken Amerika. Inyam ammo dagiti Amerikano iti edukasyon publiko, panagkaparang IT infrastruktura ken demokratiko a pagadalan. Naparegta dagiti Ilocano nga ulukan iti dadduma at konsent ti Pilipinas ken Estados Unidos. Anang iturog iti dakkel a dayag sa panagsakop ti Hapon. Ipanagsakop dagiti Hapones ket nangyeg iligan ken panagsagaba iti rehiyon. Dagiti Ilocano draman dagiti dadduma Pilipino sinarangitda uray dagiti Hapon ken naipasetda iti movimiento ti guerrilla. Dagiti tawen ti gubat nangituggod ti dakkel a panagdadael ken pannakapukaw ti biyaw. Panawen kalpas ti gubat. Kalpasan ti gubat sa nga lubungan duwa, nagunod ti Filipinas ti waywaya manipod Estados Unidos. Napadasan ti Northern Zone, partikular ti Ilocos Norte ti panagduras ken panagduras iti ekonomiya, nang runa iti agrikultura ken turismo. Agtultuloy asang sangguen ti rehiyon dagiti karit akas iti kinapanglaw di panagpapada ken natural a didikira. Toy tigiti kang runaan nga pasyaran iti Northern Luzon. Katutubo at tribo ken tradisyon ti Amiana na Luzon. Ti Amiana na Luzon ket pagtaingan tinaduma-duma asakop dagiti katutubo at tribo. Natunggal maysa ket addaan ti bukod na ana isang sangayan a kultural at awit. Sumagmamano kadagiti kalatakan at tribo iti rehiyon ket mahiraman ti Ilocano. Pagaammo gapu ti kinagagat ken kinaudturda dagiti Ilocano ket kadakkelan ang etniko a grupo iti rehiyon. Addaanda iti nabaknang atawid ti kultura, graman ti tradisyonal a musika, sala ken craft. Kankanay, agnanaet dagiti kankanay kadagiti kabagbantayan at biyon Amiana Luzon. Nalaingda ang mandalon, manganganok ken managaben. Iti tradisyonal ang kultura da ket na isentro iti aglalap-aglawlaw ti nakaparusaan ken ang mistiko a pamana.
kolektibo a termino para iti sumagmamano a katutubo a grupo ti rehiyon ti Cordillera. Apakaeramanan dagiti bontok, ifugaw, kalinga ken apayaw. Agdidin namag kadagiti igurot kaput, kadagiti narikot a rice terraces. Na isang sangayan nga aramid ti kultura, ken napigsa arik na ti komunidad. Ayta, maysa kadagiti kadaanan a grupo dagiti katutubo iti Pilipinas. Pagaammo dagiti ayta gaputi nomadic lifestyle ken kinalaingda nga aganop ken agurnong. Agnana edda kadagiti kabakiran a lugar ti amyanan a Luzon. Tradisyonal a aramid. Panagmula iti pagay. Ti panagmula ti pagay ket kangrunaan a paset kultural ken ekonomiko a biag dagiti adu a katutubo a tribo ti amyanan a Luzon. Nang nangruna dagiti tubok nalaktakda gapu kadagiti narikot a rice terraces da. Ama ibilang ang pangsisidwaan tinatuna nga inigyan. Panagapel, di panagapel ket may sa analaing unay nga aramid nga aramiden ti adu a katutubo a babae. Us-usaren da dagiti tradisyonal a teknik tapno makaaramid da kadagiti narikot a tela a masansan a naarakosan kadagiti nabiyag a padron ken simbolo. Panagkitikit ti kayo. Ti panagkitikit ti kayo ket sa bali pay anapatig at tradisyonal nga aramid nga adda dagiti nasigo nga artisano amang paornoy kadagiti narikot a kitikit manipod ti kayo. Masansan a mausab dagitoy a kitikit apang dekorasyon wenno kas paset kadagiti na relisyonan a ritual. Fiesta ken kultural nga aramid ti amyanan a Pilipinas. Ti amyanan a Pilipinas ket maysa a rehiyon a nabaknang ti kinaduma-duma ti kultura. Nga addaan dagiti naduma-duma a fiesta ken tradisyonal nga aramid a magpakpakita ti na isang sangayan at tawid dagiti tattao. Dagiti kangrunaan a fiesta. Tinakyang festival. Daytoy ang namaris a fiesta ket mangrambak ti biag ti San Guillermo nga ermitanyo patron ti syudad ti Bicol. Itampok na dagiti dabiyag a parada iti kalsada. Pabuya ti kultura ken na relihiyosuan a prosesyon. Pahiyas Festival. Bayat asaan an nainggit iti amyanan a Luzon. Ti Pahiyas Festival ket nalatak a piyesta ti asideg a probinsya iti Quezon ken mangipakpakita iti kinapuro parabor ti agrikultural ti rehiyon. Naarkusan dagiti balay kadagiti namaris nga arkus ang aramid manipod kadagiti prutas nateng ken taduma pay a produkto ti agrikultura. Ilocano Harvest Festival. Daytoy a piyesta ket mangrambak iti panawen ti panagani ken mangipakpakita kadagiti tradisyon ti agrikultura dagiti Ilocano. Intampok na dagiti na dumadumang aktibidad kas kadagiti pasalib iti agrikultura. Pabuya ti kultura ken piyesta ti tarao. Cordillera Harvest Festival. Daytoy a piyesta arambakan dagiti nain sigudan at tribut ti rehiyon Cordillera. Ti panagpatingga ti panawen ti panagani. Romanen na ti naduma-duma a ritual. Sala ken piyesta ang mangipakpakita iti nabakuna a kultural atawid ti rehiyon. Tradisyonal nga arte ket kalidad ti amyanan a Pilipinas. Ti amyanan a Pilipinas ket nadayeg para iti nalamlamis at tapestry tradisyonal nga arte ken kalidad nga nagpapakita iti katalinongan ken kreatibidad ti idehenyo at tao. Ito titoy ti Ilocano kadagiti kinalsida. Managhabol, Inabel, may saan na seleksyon, managhabol ti kamay na tekstil manigod ti Ilocos Norte. Nalatak iti intrikado apadpadno kinasiwa kulay, hablon, tradisyonal a panaghabol at tela manipod akla. Kaatuan a ginagamit para iti panagkulkul ti pinagayayan iti balay. Pinagwukit ti kawi.
Nangruna ang mga artista iti rehiyon ti Cordillera ket nalugit iti intrikado a kahoy kaaduan na naglalarawan iti mitologikal a kreatura inuno at spirito ken pang inagaw pagtitimpla. Nadatatlag iti Ilocano iti pagtitimpla. Partikular iti Bornay kastamat a pagtitimpla a ginagamit para iti panagimbag iti tubig ken ipapaaday kita. Karaon ket Lutuen. Ti Lutuen ti amyanan na Pilipinas ket naimpluwensyaan iti agpadpada a tradisyon dagiti katutubo ken Espanyol. Dagiti nalatak a putahe iraman na ti Salita, Parsuwa, Kapre, Higante, Napuskul buok na aparsuwa, Nagsigsigarilyo iti dakkel a sigarilyo, ken agnanaed kadagiti natayag a kayo. Manananggal, Parsuwa, ang makaisina iti makingato a bagina, iti makinbaba a bagina. Aswang, maysa a parsuwang agbaliw-baliw iti sukog, amabalin agbalin anaduma-duma a porma, amasansan amai ladawan kaskala, vampira a parsuwa, tikbalang, kasla kabalyo a parsuwa nga addaan iti atindog naturong kaagong kan maysa ti sarana. Epiko ni Lamang. Nalatak nga epiko ti Ilocano ang amang isalaysay ti maysa a sarsarita a banwar nga agnagan iti Lamang. Epiko ni Maria Makiling. Nalatak a sarsarita dagiti Pilipino maipapan iti napintas a nimpa iti bantay amang salsalaknid kadagiti kabakiran ken dagiti agnanaed iti dayta.